One, two, one, two. Wasa waya. Don't remember, boy. Ya peda. I am. Don't remember, boy. Wasa. Wasa. Sure. Yo. Nayi hip hop yethu ekushiya uphethwe hip hop, idala ibhotela le trap, livela obala ukuthi imbobo lijike lishime libeshela njalo, plus kubo bayalitotosa, balenza iqanda, so ipani into zalo isandla somuntu ophethwe utwayi. Ngiyakwaya nina nizinqenwa yiwe ngoba nidle ngokufasha besitiso sangezwa bathini, bathi seqiseliwe dilika jele, thina siboshwa ngoba seqiseliwe. Anginasho sikhathi endleleni yekubeni dope, follow my lead ngoba i-mind map izokudukisa strong, mase ngiyaqhumisa dog, plus ayikho lento yakho king dini, impandla yami ishine okudlula i-crown yakho. Olayini bami bachithi idrum lenyembezi, lebharini eyisini ikhandela amazinyo abushelelezi, ichoma ngama-double bunk asestokisini, kanti thina ama-OGs silala ngamahhotela Queens. Basukasukela cos cos uyaphela. Twala kanzima mozoswela bazokutshela. Ongena skill u31 sam suspender. Omrapper bayadedi njengey'nsuku kule khalenda. Basukasukela cos cos uyaphela. Twala kanzima mozoswela bazokutshela. Ongena skill u31 sam suspender. Omrapper bayadedi njengey'nsuku kule khalenda. Yo, 1 2 Mike, ngigxumela ungakayicheki. Lethi confusion njengengcube namacebi. Qeda ukukhokha kubamba iteksi eyedladleni, funa isikwele nequantum ngoba ngisangena emandleni, dala ngidala manampangampanga, usasebuthakathaka banamanga, gada yanga yanga, vala inyakanyaka, ngifanisha abashana, ngisadrayisa, ngipakisha amagama, ngibhampisa amakhanda mangishayisa, ngakhwifa mangithanda nangojanuwari beze ngibafake esikoleni, angifuni ukhune engingamudla vele azongena emlonyeni. I'm sorry komanakazi, ngihasha ngicoshi, ngilifake efrijini ngoba vele icala liboli. Ukuba tight kwami jika abanye omrapper, wena uzoblow up nini? Ulokhu udisa mina, ubheda kubhabhadisa okleva, uyolengisa ophazamisa ongeza ijoke ehlekisa iy'mungulu, kushuthi indaka zisongeza. Wasukasukela cos cos uyaphela. Twala kanzima mozoswela bazokutshela. Ongena skill u31 siyamsuspenda. Omrapper bayadedi njengey'nsuku kule khalenda. Wasukasukela cos cos uyaphela. Twala kanzima mozoswela bazokutshela. Ongena skill u31 siyamsuspenda. Omrapper bayadedi njengey'nsuku kule khalenda. As far as hip hop goes, only God knows why your verses are so dry. I guess nothing flows. Imini legend in the making. Mungakholwa ilokho tech. Sokushutheka amehlo ey'nqeni manje so you can take a look back. Lona becabanga ukuthi I'll never be seen again. Ngimthengela ingqondo entsha, nayi me, think again. Sekufike mina injini. Khipha iqeka sport ngaphansi kombhede, ungazi uzalelwe yinje endlini. Ngidina kubheme ngibe high, ngihijack i-helicopter. Ngishaya i-punchline nge-magic wand Harry Potter. Bathi kade ngangithuli. Impela ngikwazi ukusina kodwa namhlanje ngishaye phansi ngonyawo kwashunqa uthuli. Angizoba mningi kodwa kuzogcwala mina la. Futhi angiyona i-child play, so angizodlala nina la. Ungalizeli ngobuso legama elithi Akalicious, 'cause I'll make you shit yourself and call me Kakalicious. Basukasukela cos cos uyaphela. Twala kanzima mozoswela bazokutshela. Ongena skill u31 siyamsuspenda. Omrapper bayadedi njengey'nsuku kule khalenda. Basukasukela cos cos uyaphela. Twala kanzima mozoswela bazokutshela. Ongena skill u31 siyamsuspenda. Omrapper bayadedi njengey'nsuku kule khalenda. Don't remember, boy.